Mwanche omorigereria egati y'abamenyi ba Monyerero eyio gotoka ime ya Kitutu Chache North, ekaunti ya Kisii, nigo bono bagendereire gokwanera gose korwa ebirengererio biabo igoro y'ogotatwara oboraai obuya anene mono korwa ase chinsemo echio erio kwegendereria na aba bwango iga negekundi kia Bus Women Group kia korwa Ragogo abwo bono banyare kogokera egetambo kereo ki'omorai oyomo omanyekanete buna Doctor Alfred Ndemo ase okobasira ase chinchera ao ao. Omoriki oito Ruth Kemunto noroboti oro ase enchera ekobwatia. Koreng'ana amo nabamenyi abaiga nigo babeire bagotumekwa bobe amo nabanasiasa na kobabwatoka ekero basoire abisi. Na egati yabo tibagoikerana chiira chiria babete bakobariera, na koreng'ana nabarabwo nigo barigereirie na goteba ogosemeria kwabo okoyia aase bono ime y'ebunge ya Kitutu Chache North na ase omwanasiasa Daktari Alfred Ndemo oyio omanyekanete buna Dawa oyio batebire obeire gakorwa buya nonye namabaga aase chiabisi anene chiabisi chi'eserekari. Twagenda twakora chikura, riria twakorire, twaba etaracha, abakorwa magega baeta twatigara intwe noo tore iga aria aria aria. Buna inche nakorire siasa emiaka emenge, nakorire korwa mbwate emiaka 20 mpaka bono oroche nkabwate emiaka 50. Obotaka tobwate gusii aa bore obonge, patara togochia gokora ekondo, tokarora tomobeke ere nabo aratokonye, atokonye project ende buna bono abang'ina aba mbabwate eproject, batagete kogora emegondo, korende ndagwo ogwanchana bagotokonya, abang'ina aba egere bagendererie. Tuko pamoja, hunyo kwa hunyo, noo tore amo nere, ntori komotiga. Nigo boigo batebire buna ebiombe ao ao nigo biabeire noborai bwa bono bw'ensemo eye iga egati yabo ababoraka, na igo mbaganeti goonchoreria oborai obwo. Kitutu cha Senoti nebwate ababoraka, ababoraka aba ebire amatuko amange, batamenyete nenchara enyinge, ababoraka abande mbara nonya noborangeti babwenerete bakwebisia, ainyore ababoraka abaye nonya noborangeti, na intwe bono noo tore unyo kwa unyo. Ase ensemo yende nigo babeire bakoeneki buna bamwancheire korwa ase ekenyoro eke iga gosoka isiko na gokwanera abamenyi abwo, erio banyare koba bakomoa ribaga ri'okobara. Bono igo ntagete omoraai oito ndemo abe ekiongosi giaito abe etaya, kwanduete nyabworoba igoro aaria, nachire korigia endemo igaa. Naende ntagete emake sure ndemo atoigorere chiproject, chingoko totuge, chiombe totuge, egere naintwe tonyore amagenderero kitutu chache noti. Abang'ina moitabire. Igo nkaa ntwanchete, egere buna bono intwe ntobwati mache gocha aa. Ndemo okoira atoretere amache, ndemo okoira atoretere chitaya. Ruth Kemunto, Getembe.